Dito nga gundawin, tingaro din na mangigan ti panakaibasa dito surat ni Liwayway. Sagudahin nga rod ti surat ni Liwayway ana paulwan. Sadot ana ikamkamang. Dear Kasin. Sakbay man ngayon kay salaysay, diti pakasarita, kablawang kay man ti naragsak nga aldawyo diti na Emercy Studio. Nang runa ken ka ken ni dadim nga magusgusto ak unay nga buybuyaen ken dingdinggen digiti panagibasbasa yo iti surat pakasaritaan iti biag. Ngamin adu digiti mapidot ko nga adal manipod ka dagiti ibasbasa yo. Ket kablaawak pay dagiti padak nga dumdumngeg nga isudan tumet ti agserbi nga mangted ti balakad kanyak. Ngamin iti agdama kasinyong ket addaanak iti parikot. Isu nga nagtakli na iti programa tabaring no makakidawak iti pamalakad yo. May saak met idi nga OFW kas kaadwan nga agbibuya iti programa yo kasin. Gapu iti manong atawan nga panagtrabaho iti abroad sa anakon nga nakaasawa ket tinultulong aklaangen ti pamilya. Kaasi na po Diyos na ipatakderak dagiti naganak kada kami iti balay nga disentemat ti kadakkel na. Ta bayat iti panagdakkel ko sipod idi adan nakem ko nakitak ti rigat ti biag dagiti naganak kanya. Nakitak ti rigat da nga nangisakad ti panagbiag mi no pay dudua kami laeng agkabsat. Ang impiman asaan da apulos nga nakaipatakder iti bukod mi nga balay. Gaday ta tinagserbi nga karit kanyak. Nga uray no sa anak ka nakaadal, sa anak nga nakaturpos iti kolehyo, nga maramidik ti amin tapno maipatakderak datatang kenanang iti bukod mi abalay. Dagsanggasat ta saan ko pa'y nga naipatakder ti arapaap ko abalay dagiti naganak kanyak na ulila kamin iti ama. Iso nga inggayad ko ti panagtrabaho tadyak kayat nga ure pati ti inak ket di na maimatangan ti panakatungpal dagiti nga arapaap ko. Kayat kumet nga mapaadal ko ti kabsat ko nga nisigbit nga isulain ti kabsat ko yung kayat ko kuma nga iso ti makaturpos iti kolehyo kada kami nga agkabsat. Iso ti agbalin nga successful, agbalin to nga professional, ti arapaap ko agbalin ko mga engineer angem kunak iti bagik no anyalatan ti pilyan nga kursunan to iso kunak. Ngem dagsanggasat tauray no suportadok ti panagadal ti kabsat ko saan namot nga naiulo. Tanabarkada mat. Kanayon mat nga mabagsak kadagiti subject na. Iso nga kunak awanin tinamnama kiti kabsat ko. Tilaengin ipamaysak dati pa nang ipatakder ko ti balay nga para kadatatang kinanang ko. Uri awanin ni tatang kunak. Babaen iti pa nagsalukag ko kasin napatakder kon ti balay ket detan ti nangitunda ti panaghawid kon diti Pilipinas tapno agforguda kon tapno aginanaak mo ten tabareng makaasawa akpay kunak angim sa anak pa nga sa anak met kidi nga mangnamnama angim no addan to dumting agad api ko mga saan awan ko mati problema kasinyong ta damot basit urnong ko nga nang rugyak iti sangkabasit nga negosyo ngaglako-lako ak iti komporme dita nga dapestok iti dito lugar mi ngaglako ak iti merienda ngem sipod idi nang isang pet ni sigbit iti babae iti balay mi dito'y maten nga nagbaliw ti taray ti biag mi ngamin kasinyong nang isang pet ti asawaan na ti kabsat ko ti pelaeng matsadot di na amot agubra
Ang ti pagmayatan na, sipod idi addan kaliblib in ni Sigbit akabsat ko, isumutin diti gimbagat isuna. Diyak maawatan, diyak kayat nga makaasawa ti akabsat ko iti sadot. Ngim kayat kumot nga nagbalbaliw isuna. Iso nga naduduma, deta ti saan mi nga pagkinaawatan kininanang. Taninanang, konsintirin namat. Kasla-kasla konsintirin na ti manugang na. Mahilaw na manugang, kulak na di damot pinagkasar. Agdin na damot pilaan. Ngayon siya, kaya't ko kumanga bugtakak dati na ikamkamang. Kada kami, tapno agtrabaho, orek dalos la kuma. Orek tumulong, aglaba, agluto, angim saan. Data lang matmangmangan ti amuna. Manmanupay nga rumwar iti silid da. No kasano nga nagproblema ag kada ito nga nagdakkel na nagbaliwan ti turong winutaray ti biyagmi. Kasi man ngayon na ituloy nga isalaysay kasing. Saan mo ko mga guraan? Dete panangigaw-gawid ko king kaanak ko tunggal kayat mo nga kasarita ni Wendy. Deta mo tijak maawatan kada kayo nanang. Makita yumat nga agmalmalim nga awan na pulos ti maitulong na kada tayo. Ultimo da kayo nga bakbaketanan, da kayo pala ti mo pa nagdaldalos dito yung arubayan. Ori sulat ka kumamat ti ubraan nan Ay, saan siguro nga nairwam? Angam saan mo't nga nasayaat nga kasilatan nanang. Nga maadamot pagmayatan na. Saan ka din nga? Dakkel din nagbaliwan ti kabsat mahusipod idiin sangput na ni Wendy. Dakkel pagyamanak mo't dayta nga napasamak, dayta nga nagbaliwan ni Sigbit nanang. Ang yung kasano nga roden no kasta. Abuswan na matlauna yan ti kabsat ko. Git siyempre maasya naklaan kan Sigbit. Tamanipod idiin sangput na dayta nga Wendy. Ay na. Agmalmalam, aging garabi nga, agpaspasada iti tricycle. Bay, amlatan Nasaya at kidi maobliga nga agpasada iti tricycle ti kabsat mo. Siguro kat kayat namutin ti maadaan iti pamilya. Di na siguro kayat nagtrabaho ni Wendy. Tati kayat na, bumukil dan iti bukod da pamilya. Nakasapsapa pa'y, naggubing da pa'y nanang. Di ko mapanunutin da akit, dati agurnong da pa'y laang, tapno isagana da, ti masakbayan da. Kasano nga rodan, no kasta nga, adan to pagpatinggaan, data panagbalbaliw na, panaggagagat na. Kasano nga rodan, nagsublinto man, ti kinasadot na, data kinaawan, kinairesponsable na. Ay na, dakkel ti nagbaliwan ni Sigbit, anak ko. Taman manumot nga dati, saan ka di nga mangmangtudmut king ka? Mangmangtudmut para gastusin tayo dito'y balay. Wunmat kid di ananang. Ngem na alas na taakit kitan, nga adda na ikamkamang dito'y, nga di pulos mangrik na, nga awan na pulos ti may tultulong na. Bay-bay amlatan anak ko pang asim, ipagpagapumlatan kanyak. Sakto. Ibagtarimor kayo manang. Talaga planok nga may kay kasarita ko ma. Anya ti ibagam kanyak ading ko, Sigbit. Manang. Dati kayam day share mi kini Wendy ti gastusin dito balay. Ha? Nakadaduman na ito eh. Kaya itid mi ti share min para ito no sumaranong nga bulan manang. Ang aguri ka. Baka matbanban no gimuna yun ti bagim ading ko nga mapanagpaspasada. Nga gingga kapay ti rabrabi eh. Tapno laang maitid mo ti pagrebengam dito balay. Dinto nga dati asawam dita nga agur-uray lataking kan nga dalata dita agpupupok dita silidyo. Babaamlatan manang. Isungord nga raramidik ti amin manang. Amo ko madla ko mga dildilawenan ni Wendy. Alaw no saan man nga nairwam iti rigat, saan nga nairwam ti trabaho ti balay, kat sursurwan na kumamot Ta siyempre, di nala panunutunan nga adamot masaod iti nakaikamangan na. Babaamlatan manang. Ititid ko mat di iti pagrebingan mi. Kurang ka di pa'y dayta?
Saan nga day tati issue ading ko? Kanyak, jak la kayat nga nakaasawa ka iti ingat sa dot, permit sa dot na. Idinto nga si ka, kakaasi ka, agsakripisyo ka nga, mapudpudutan ka nga, mapanagpaspasada. Idinto nga isuna ka, nakapupok lang di ta kwartuyo. Babam na tan manang, kaya kung nga kasta, kaya sa rumrumwar. Apay, di mo kadigayat nga rumwar, gimon ka no, adati sa bali nga lalaki nga kasipot kinkwana. Saan mo't manang? Siguro agad seloso ka, iso nga di mo kaya't nga makitat sa bali nga lalaki, deta live-in mo. Alam manang, paspasensya mo. No, nayunak pa iti 2,000 deta. Ay, agure ka, apay dito eh. Tapno lang saan mo nga dildilawin ni Wendy. Diyak la kaya't nagriri kayo manang. Diyak kaya't ngagririri tayo dito pamilya tayo. Itapay ta, maitid kumadag iti pagrebeng akon. Sa anak mo't siguro nga sakit ti ulo yon. Sa anak ba't siguro nga padagsin diti pamilya tayo manang. When amog data ading ko. Ang baka mo to, abuswen launay data nga Wendy, ti panagbalbali mo. Baka mo't no, di mo baka mo't mabaybay am ti bagimon, salunat mo. Saan manang? Ala, awatem diti 2,000. I-shopping mo latan. Basta, saan mo nga, saan kay gririri iti live-in partner ko? Ala ka rod. Ingkar dagpasatan, agan anad ka. Okay manang. Ay, hello manang. Manang, di mo laan mo no sa dindo ti ayan dati creamer? Creamer? Wen manang, at templa ako may tigi kape. Rumor ka lang tap nagkape. Ha? Ay, awan. Ada creamer nga ginatang ko, angim aday nakakarton pa ilaang. Ing kalatalo katanan, nakagalot pa ilaang tistro. Ay, manang, ada ngamin ti ubrak. Mabalin ka nga, dakailaang ti mapan mangala, ti ikabili yun ti garapon. Anya? Si kalatan Ay na Wendy, awan sa amin ti ubram. Ada ngamin ti ubrak. Saan ko nga mapanawan manang? Ay na, data laglap-laptap ti ubram, makichat-chat. Ing kabiitin saan latan manang no, di yung masango. Madamdamak to latan nagkape. Ay na. Anya lakit dit pride nan nga. Baunek nga mapanalayan di creamer ta isun ti mangibukbuk yan ti garapon. Kasadot na pa nga mangikat yan ti karton. Talagang naalas ti gali da ito nga Wendy. Urayan na pelang ada sa bali nga mapantumangipan iti garapon diti creamer diti coffee mate. Di na siguro kaya't kaisot babaon. Di na kaya't siguro mabaon. Siguro na iruwam nga saan na mababaon. Ay, tikat anos nan ti kabsat ko nga kastoy ti kadindin nana. Nga nakasadsadot. Anya day ta anak ko. Anya manin ayat agtanta na butob ka. Kasanumot nanang. Sa pulen day tamanugang yo nga sadot no sa dinot ayan ti creamer. Day taman na. Katulad peso mat. Intudok ti ayan na imbagag. Ang gapot adda pala diyan ti karton na nga saan ko pa nga nairuwarta ka grocery klay di kalman. Kat ibaon nakit din nga sakti mapan mangipan iti garapon. Ay, nga isa. Saan ka nga makatagari ka rimwar? Kat api ko mananang. Manano ko manumamon na. Kat agpaiso, saan mo nga ibagbag ka? Tapno awan tiriri anak ko. Kwa. Api nga di mo kaya, nga bagbagaag dita nga manugang nyo. Tapno agbalbaliw man. Nakasatsadot launay. Makapasayar tirik na. Saan ka latan nga kaskas ta anak ko? Nga mehing. Diyak kayat nga agriri kayaw. Taingkarik kinisigbet nga ramidik ti ameng tapno no naurnos lata ti langin tayo. Anya nanang? Inkarik kini ading mau. Nga dikto ipalubos nga agapa kayo kini Wendy. Nangam kasanong orti kasto nanang. Isam mo latan bye-bye am latan anak ko anusam latan. Kabakan o din nakto ikanan ni ading mo iti igatang ko iti kwa.
Ti anya nanang. Gatang ko ay ti kahit ko nga gatangan. Anya? Kahit yung sawan? Ikan na kayo ti kwarta ni Sigbit nanang? Wain, no ikan na ka. Ure siya, ikan nak mait. Tako nana. Jak, aramidik kan ti amin tapno no di kay agapa nga agipag. Kay ikan nak ba't tigatang ko kadagi ti kaya ko agatangan. Manot ititid na kada kayo nanang. Pasaray 1,000, 2,000, kadakilan 3,000. Anya? Uri siya nagdadakkel dititid ni Sigbit nga para kading iti abasto tayo. Ang kasta kadakkel ti mapaspasadaan ti mesa nga tricycle driver? Apay. Dakkel ti titid na king ka. Una nang. Siguro akit ka na yun nga adda arkilana. Kit baybay amlatan anak ko, isungorte ko naking ka nga pagsayaatan na launay nga nangyawid ti asawa na ni ading mao. Kit dakkel tinagbaliwan na, gimagot mo tin nga agtrabaho nga agpasada. Kit ita, may itid na mo tin dagiti pagrebingan na. Kit siguro akit, kayat na nga talaga nga, naurnos ti langin-langin ti pamilya tayo. Kaya't na siguro nga tanggapin tayo ni Wendy nga iso ti agbalin nga katakulay na itibiyag. Wen ananang ang tulat sa utaon nga nakaasawa iso na iti sadot. Bye amlatan. Saan mo nga panunutan ti sawen ti sabali nga tao? Ti panunutan gapu ni Wendy nagbalbaliw ni Sigbit. Siga magayam, liwayway, kaanakan. Ay, Uncle Nestor. Kumusta kayo, Uncle? Ay, okay lang. May kulang kinita dagiti kalding ko. Kasi ka, papanam. Adala mapang kugatangin dita store, Uncle. Ay ugaya madadamag ko. Anya di siya, Uncle? Damag ko nang isangput ka no iti babae ni Sigbit. Ay, unang Uncle. Apa itayo lang ang madamag. Ay, dati madamdamag ko iti ang mawamut ti makitkitak nga babae nga tabalayaw. Kanayo nakbat alumabas ang awambat iti may ranak nga. Ay na, kasano ngamin nga makita yo tata, ay Uncle, adala tayo di balay, adala tayo di unig ti silid da nga agpupupok. No kasta, agpaisaw. Wan Uncle, medyo napayag matan. Adamat na nasurok 2 bulan. Ay, kastaya. Dagayam asawa nan. Kasano nga ro, ti jarda ita. Di kad pakpakan ng blatan nga uray no awangkan di abroad. Kat si kapailaan ti mangpakpakan kin Juana. Ay, saan mo Uncle? Nagbaliw nga ro din ni Sigbit, tasipod idi ng isang put iti babae di balay. Gimagat matan nga mapanagpaspasada. Mangted pa'y kada kami. Saan lang binulan, no? Di kada 2 alawas, mangted isuna. Ada pwede ditid na kano kininanang. Isuna lang ta. Medyo abusunan sa amat ti bagina nga mapanagpasada. Tas kasanumat, sadot mo't deti insangput na nga babae, di namat kay tagtrabaho. Adala tamat nga, pupupok. Siguro agad saan nga kayat ni Sigbit nga adda sa baling nga lalaki nga makikita kin Juana. Anya ti kuram. Mapanagpaspasada ni Sigbit. Wan Uncle, bigbigat pa ang rumuarin nga mapanagpasada. Sumangput iti aldaw no mabisin sa mapantumanan magagpasada. Ket masansan nga rabiin to pa yun no agawin. Kasano nga agpasada no kanayon man nga malabsak nga agtamtamba yadyayan tigiti kakadwana. Anya? Agpaisua nga ugur na tayo tricycle. Ang saan mo't nga agpaspasada. Kasano ko nga makitid kada kami iti kwarta, Uncle, no saan nga mapanagpasada. Kasano ko nga makitid ti boundary deti akin tricycle ti paspasada na. No saan nga mapanagpasada. Ay, diya ka mo
tiyan mo ka kasi katibang baybayat ti boundary na. Agim, Baka di yun lang maranaan uncle nga mapanagpasada. saan? Ado ti mangibagbaga. Ay, adalat ta di sigod nga pagtatambayan na. Kadwa na dagiti gagayim na, diya ka muna bubrata, cellphone da ka, giriyak dano kwa. Kaya kunada ka, baka susugal da ka daw. Sugal? Imposible deta, Uncle Nestor. No nakarakdakkel tititid na kada kami kininanang tunggal mangted ket surukan na pa eh. Iso nga patsik nga talagang gimagat nga man na panagpaspasada ni Sigbit. Siguro ado digiti arkilana. Siguro no magkita yo agin inanalaeng. Ay, tsaka mo Ang saan ba? Ala, sige. Alagad no nagbalbalo, agad nasayaat. Ibagbagak lang mo ti kanayon nga makitkitak. Bakit kita ka kanayon nga nakastambay? Amot nga tumaray di tricycle na. Agmalmalam nga makitkitak do ko nga nakaparada. Malapanawang ka pa'y kaanakan. Sige, Uncle. Anya? Pudno nga tati ko na ni Uncle Nestor. Ang imposible man. Pangalaan ko mga rodi Sigbit ititid na kanya. Ititid na kada kami kininanang. Siguro agad paglakayanan ni Uncle Nestor dagita. Sa bali siguro ti makitkita na. Saan siguro nga ni Nestor jay bagbaga na. Oh, nang. Api nga kasla na unig ti panunutin nyo. Ay, kwa. Ay, ada ka di parikot yun nang. Ibagayo kanya. Tabaring matulungan kayo. Ay, siyak nga minti masansan nga adda dito'y balay anak ko. Ta agmalmalam kamot nga dadarwar. Anya ti kayo asawan nang. Kasla adda madmadlaw ko iti manugang ko. Ni Wendy? Wen. Anya nga ti madlaw yo. Kanayon mo nga nakapupok lang lata dita silid da. Apay, tinangsitan na kayo kadi? Ay saan ba? Saan? Anya nga rod nang? Diyak pa nga minaibaga kini ading mao. Damagig kumakit no adda ti parikot da nga dua. Ha? Taapay mo damagin yun nang. Nagapada ka di, nangigyo ka di nga nagsinong badda. Saan mait? Di kayo talaga mahawatan nang. Anyang arti bagayo nga madlaw yo. Iti manugang yo, kini Wendy. Kasla adda sa bali nga aramidin na tunggal awan ka kun awan ni Sigbit. Ha? Anya ko matima di nga aramidin na nang. Kasla adda sa bali nga kasarsarita na iti telepono tunggal adda di taudig ti silad. Anya? Baka mo't ni Sigbit ti kasarsarita na nanang. Saan? Apay nga, ag-Ingles ko man ni Sigbit. English? Well, aging English mo't ang makisarita. Kunangig ko. Adda na minsan nangig ko nga inawagan na sa bali nga nagan dati kasarsarita na. Baka mo't no gayim na, wano kabagyan na, baka adat abroad nga kabagyan na, wano gayim na nanang. Kasla sa bali. English, ang kunay maawatan di English, ng maamok nga English. Kanjay pa nagsauna ni Wendy. Kasla mang sulsulisog. Anya? Kasla agasog pay. Anya? Kasla dati madinga pagsasao. Kasla anya dayjay pakungkunan na ka. Pakme, kasjay. Pakme. Sigurado kayo nanang? Baka matilada nga mangmangin yung bakit no? Sigurado anak ko, bakit ako napigsa pelat panagdingig ko? Kasla sa bali.
kasla makiindinaram iti sabali nga lalaki. Ay ha? Ngam awan mo ti sabali nga lalaki nga simsimreg dito balay nanang awan. Ang pacheck nga iti teleponaw. Ti pagsarsaritaan da awan mo't mangig ka. Siguro nakat naka-headset nanang. Siguro basta mangig ko nga agsasao isuna. Kat aging English ni Wendy. Sigbit. Oh, manang. Mabaling ka di nga, kasarita ka, sakbay ka mapanagpasada. No, talaga nga mapankagpaspasada Anya tikit mo asawon manang. Ada kami nakaibaga kanya. Nga saan ka kanumat nga mapanagpaspasada gayam? Sino kumamot ng ibaga kan? Saan man manang, kasano ko man, pangala ako mga tititid ko kada kayo, no saan ka mapanagpasada? Ada nakaibaga kanya. Sino manang, saan nga nasisita no sinot na kaibaga kanyak? Ibagayo atap na no, mamati ak, magpepeso tayo bagbaga na. Saan nga napateg no sinot ng ibaga? Ngayon ti ko nada, mapangka kanula agtamtambay, kadigiti sigod nga pagtamtambayam, kadwam digiti barkadam. Nga agsusugal kayo kano. Siya? Sugal? Kasano kumamad nga? No agsugal ako pangala ak nga kumati sugal ko. Agpasada ang manang. Kan imbes nga isugal ko, itid ko lang kada kayon. Adang rod asawa kon. Deta pa'y timesa nga kahit ko nga damagin king ka. Kasanong nga amam mo deta nga, Wendy? Amamom ka di nga talaga, ti kinatao na. Manang? Amam ka di aramidin na no, agbatbati so na balay? No agpupupog iti sila diyo. No awan ka, no awanak. Nududuha dalaan kininanang. Kwa? Agsal-cellphone. Aglap-laptop. Komporme dita. Jak bibiyangan no, anya tararamidin na. Basta ti kunak, ang kalatarom rumarin kunak. Kayat naman, isumot ti kayat na. Iso nga, siyaklatan ti mapanagsapol iti kwarta. Amom ka di nga dakachat nga sabali nga lalaki? Ha? Amom ka di? Dito agad ibagaking ka, saan ko nga perdi kini Wendy, taamok ay ayatim isuna ading ko. Ngem jak kayat, nga lipliputan na ka, ti babae nga pagtaltal kam, ti babae nga pakpakanam, ti babae nga pagbanbanugam, nga uri no sadot, kit anusam. Manang, gagayim na la day kasarsarita na. Ha? So amom nga makisarsarita sa bali nga lalaki? Maboring siguro manang. Siyempre, mo tiraramidin na, akit no rumor gamin iti sila, kasarita na ni nanang, kasarita naktunggal at daak, when no tumulong, iti trabaho ti balay, tapno saan mong ibaga nga maboring isuna. Manang, hanangarod nga na, hanang nga nakasanayan, ti agtrabaho, isungarod nga siya klatan ko na, siguradum laing nga, pudno ti magbagam, tanong maduktalak, nga agul-ulbud ka kanyak sigbit. Makaraman ka kanyak. Awan manang. Ewan gayam. Dati share ko. Share mi kini Wendy para kadagiti gastusan iti balay. Sigurado ka nga naggapot tinapasadaam da ito Wan manang. Pangala ako mga rod. Amot Apo. Italangan nariknak ka. Sakit ti ulok. Sa paik man tagsera dito pwesto. Tagawid aklaengan. Dagi na naak. Baka masapol ko lang tagi na na. Apo talaga nagsakit ti ulok. Ay. Uray no awan pa tinalakwak. Agawid aklatan. Narigrigat no agsakitak. Uno kumaro dahil sakit ko. Oh, papa na mare. Nasakit ti ulok mare. Agawid akon. Iso nga isapsapa kon tagsara dito yung pesto. Sige mare.
awagak ko man ni Sigbit ta iso ti pagluganak nga agawid angem baka busy nga agpaspasada. Ano saklatan ti mapanagsada iti tricycle. Mas dao siguro ni nanang no makita nagkadak dito'y balay nga nasapak nga nagawid. Nang, anya tararamidin nyo dita? Abay tiri daw da. Alay ka dito. Anya? Umay ka dito, hoy. Taubay mo dinggan. Ti anya nanang? Basta, umay ka. Mabit lang. Agin inayat ka kin saan ka makatagare. Ape ka dinang. Ape kayong nagawid ka. Nasakit ti ulo. Baamon ko na, uri saan ako na makalako, basta makaawid na, tagi na naag. Anya ka diti bagbagayo nanang. Kinapi nga da kayo dita ridaw ti silid da, Sigbit. Si katimang dingeg ti ibagbagak king ka, malagip mo. Makisarsarita iti sa bali. Kita, dinggam ko na kuma. Sige nang. Oh, yes. Yes. Yes, baby. Oh, no problem. But as long as you fulfill your promise to me, you send me money, Oh, yes, yes. I'll show you my titties. Don't worry. Oh, yes. You want more? Oh, you want me to squeeze them? Oh, sure. It's not a problem. Oh, yeah. Okay. Okay. You like it, baby? Yeah. Okay, I'll do anything for you. Just as long as you give me what I want, okay? Nanging mo. Huwag paiso nanang. Saan nga gagangay nga makisarsarita laang iti lalaki nga foreigner? Anya ti bagbaga nang squeeze my titis ko kunana. Diyak mo no anya ti titis kada squeeze nga ibagbaga na. Diyak maawatan ta English man. Gari ka, ading pa'y nanang. Oh, yeah. Oh, you want my pussy now? Oh, later. You send me more. Send to my PayPal. Oh, yeah? You already sent it? How much? Oh, $100? Okay. That's 1 minute. That's 1 minute, baby. I'll show you my pussy for 1 minute. No. 1 minute only. If you want 2 minutes, then send me $200. Dolyar mo ti mangmangig kun anak ko. Nga rodang, aguray ka. Talag dito cellphone ko. Ta i-record ko man. Tadan to ebidensyak nga ipangig ko kinisigbit. Saan nga makapaglibak detang Wendy? Oh, amom ka din nga kasi tiraramidin na, manang. Denggan. No, $200 for 2 minutes. I'll show you my pussy for 2 minutes, baby. Itatanang nga gamon in record ko. Tapno mangig mo. Tapno saan ka nga gindidi. Iso nga, no syakti si kaading ko. Say-sayang laeng, deta bagbanban no gam ka, deta nga manglilipot ka babae. Isinamisunan, pagtalawem. Sigurado nga ada ebidensyam saan nga makapaglibak isunan. Nalawag nga pananglipot tar aramiden na king ka. Oh, grabe. Nagariyak. Ipakpakita na ti maselan nga party bagina. Iti foreigner tapnulain nga kakwarta. Oh, ipalang nagkwarta na. Luho na. Among ka di nga kasta. Nga agdadawat iti kwarta dito nga babae. Pagawidin mo na ading ko. Uri ni nanang na imatangan na nangigan na ko na kuma. Ay na. Manang. Kwa. Anya. Api nga kasta ti reaction mo. Api nga kasla di ka man lamasuron kaday nga Wendy. Kalpasan nga maamuam maduktalam deta nga amadi nga aramiden na. Manang. Kinagpaisuan na. Amok deta nga aramiden na. Anya? Kaya't mo saun? Amom nga makichat-chat iti sa bali ng lalaki. Ken ipapakita natin maselan nga party bagina. Ngim awan laing king ka? Saan damot nga maala, manang? At dadamot di balasyo tao. Foreigner de gijay. Mabuya dalaeng
Ngim saan da nga matagikwa ni Wendy. Anya klaset pa nagpanpanunot ti adda king kasigbit. Adda ka nga agpakpakaasil, pakpakarigat nga mapanagpaspasada. Ayat mula nga maitid ti pagrebengam dito'y balay. Dinto nga isuna, adda dita nga papapa si tiragsak. Andi nararamidin na, siguro agad tudukin na takukwa na. Nga ipagpabuyan natin foreigner. Tapno di kas agkakwarta, wano saan makabirok to ti asawain na nga foreigner. Panawan na kanto dito'y, ket si kanto, nga. Oh, saan manang? Saan na nga aramidin ni Wendy ti kasta? Anya? Makichat lang iti foreigner. Makibid-video call kada. Makikukwa. Makinin tamno lang agkakwarta. Yung kinagpaison na, datay amin kat nairanod kada itang kwarta. Anya? Ay, jak la kayat aya, pagan anok ti dumawat kin kwa na, ura ikanak ti mano nga balor, mano nga gagata, deta nga Wendy, no kasi mati nagapuan na, no way, pambarak nga, igatang itik taraon ko, deti naggapo iti kasi nga kinadugyot, nga agdadawat, mga anlilaw, mang gunggundaway iti sabali nga tao? No way! Namin adu nga naramanan yun manang. Sipod ididimting kami ditoy. Isun ti paggapgapon, digiti itid, anya? Digiti ititid ko kada kayo ginanang. Kadimit ko lang nga, napasadaam. Kunak lang di manang. Kinagpaisuan na. Masadutak nga mapanagpasada. Imbaglagid din ata napigsa ti sapul ni Wendy. Iso piti pagdawdawatak iti ilolod ko kada ti pag-scatter ko. Scatter nga. Diti pagsugsugal ko iti cellphone ko manang. Ayo palalam nga ubing. Kahit mo sa unahan ka nga nagbalbaliw. Sadot ka lataging gaita. Uun manang. Apeng nagtrabaho ak pa ilang kat no nagdakkalisap sa puli ni Wendy. Iso nga baybek lata nga agmalmalim nga agpupupok ta iso ti bubraan na. Aniya? Ayaw palalayo adwa. Agtalaw kay adwa. Diyak kayat tikas na. Dukit mo sawin. Di kita ingat-gatan ko ti taraon tayo. Ti abasto tayo. Agapoy itikas jay. Uri isarwak amin ida. Isublik amin ida. Saan ko maamanang. Di ko pa kahit manang. Isi mani. Ay na diyak kayat. No agapoy itikas na nga wagas. Diyak kayat. Sika. Kayat mo nga ipakanto ti pamilyam. Dati agapoy itikas jay. Ano manang. Good. Ay, palalam nga ubing. Agtalo ka din sa anak. Marurudak na kain ka. Ay, bisitak. No kastapod no timbagan ni Uncle Nestor. Ngahan nga nagbalbalyo ni Sigbit. No di kat nakatumpong iti babae. No, manggun-gundaway kadagiti foreigner. Ay, Diyos ko, aya. Ay, masurunat. Ala anak ko. Saya atim latan Ay, amumbay taading mo. Kunayo idinanang nga nagbalbaliw sa ambad gayam. Anyang orda ito eh. Saan mo latan nga apahin idan No, ibagam latan nga mapandaagyan ti sa bali. No saan mo nga talaga nga saan man, nanang. Saan ko kayat nga agyanda dito nga aramaten da dito balay nga impatakder ko para kada kayo. Para iti kinadugyot nga aramid da nga Wendy. Dito yung aramiden, di nga kinababoy na. Dito yung balay nga nagrigrigatak iti abroad. No kayat da nga aramiden da ita, iti sa bali nga lugar. Malawan, basta saan mo nga apain ni da anak ko taapay na anak. Tapno ikan nakalata. Kayat mo ka di, nga, titidaking kakit agapot kinababoy nanang. Ay, nabakit ako nanak ko, basta kwarta latan, basta magatang ko, dagiti kayat ko. No siya, saan nanang? Saan ko mairusok? Nga ti paggapon, ti igatang ko ti kanat. Ti pagbayad ka, dagiti bills tayo. Kat agapo iti kasjay nga aramid. Malawan, basta saan mo nga, saan nakiramraman. Tasyak, inapyala ay itayak iti wedding anak ko. Anya, unay kayo mo tunanang. Anya nga tateramidi kaya. Agsurat akman ken kasin yung tagpabala ka dakman. No anyat ka sa sayatan nga ramid. Baring no, may salbar ko pa iti kapsat ko. Nga saan nga kastoy? Ay, no, Diyos ko,
Anya lakit din ti natumtumpungan ti kabsat ko. Pati ninanang ko ket madipayin. I-chat ko man ni Kasin yung bagag agsuratak. Kasta nga rod tinapasamak Kasin yung ket nagsuratak iti program aking ka para tapno may basa iti programam ket sabi ko maket may kan ti balakad. Dayta ti pakabuklan ti pakasaritak. Dayta ti parikot ko iti agdama. Kalpasan nga naduktalak ti madi nga aramid ti sadot nga naikamang nga ni Wendy. Kayat ko nga masalbar ti kabsat ko, kayat ko nga agsinada. Tapno saan nga makaasawa iti kasi nga dugyot nga babae nga ipakpakita na ti ipakpakita na dati maselan nga parti bagina nga buy-buyain nga pagpapapasan ti foreigner para lang iti kwarta nga isuntod ipakandat pamilyada no diyak kayat ko nga isalbar ti kabsat ko uri ni nanang ko ayat na lang ang tapagtayan at weteng pinukaw nan ti prinsipyo na anyat kasasayaatan nga ramidik Kasin yung tapno may salbar ko ti kabsat ko sagbay nga maladaw ti amin saan lang ti kabsat ko no digat pati ninanang ko nagabrudak tadaytat na panunot ko nga nadalos nga wagas tapno no ma-i-provide ko ti kasapulan ti pamilya di pa naggagagat ko pa nagsakripisyo tapno no agsweldoak tapno no ada may patulod ko akwarta iti pamilya kasta ati ipakan mo iti pamilyam saan nga dati manggunggundaway ka iti padam nga tao ay jak man lakayat dati ipakita oh my God. Iyo na akong dagyaman kadag iti makaited ti balakad Kasin yung kadagyaman nakmet iti anos ken laing mo nga nang ted biyag dahil nga pakasaritaak. Kasapi ko makad nakaited ada liwliwa ken pagsarmingan ti biyag kadag iti padak nga dim nga kinagbuya. More power to your program Kasin and God bless everyone. Tuyag kidkid daw ti balakad pagayam mo liwayway.